Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 tarík Jun 2021. Añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Arkanottú Rakhine Free ziyán Moge nam diyé, Rakhine Free mazé aiccé bámo beddíre bon gorí féledde. 18 bosóijjar age honó moddima noóibo de yían. Mok loi Bormá loiyóre MCA ruzu zargói en hoódde. 26 zon eri diyé, úbeçi bon goríyoré. Dhaktor Emongor fuaye parti uggúa baindé, zut diyé goi hoçé Min Aung Hlaingor eçé. Malaysia mazé lockdown diyé. PNLO hoódde íbar, e parti híbar ugathaye NCA aijjó ziyata asé en hoór. CRPH e hoódde ki, añára zibá mori giyói en hoiyí, mora uá ar nuaní. Military hoódde añára tuáñráre aró mac thaim diyí. Jun mac fura foijjonto saiyúm tuáñráre hono aiyón né. Fóñti Rohingya kissú golat mazé gora bañdiyóre doijjat zam maijjé, na morer, na ziyañta ói farer. Seras badda hoó fán, golat mazé gora bañdi gorót dekí, ó maijja funda. Iyót asé, beggún sai suti sini uni, zani fúniyóre golat mazé gora bañdi doijjat zam maijjé. Korib 20, 22 házar, 30 házar Rohingya eriya. Golat mazé gora bañdiyóre doijjat zam maille tuáñra moribá né? Honó zu nái moribár. Na moribá, na basibá. Ze zaga ziyánor mazé duniyaiye mana goijjé, maincóttu uggúa age zana ó, háir borkotor honó hañsa hañsat, kissú hañsa hañsi táibo né buliyóre. Toi óite fare kissú manúic cántit asé dé héen óibo, lekin aksar maincór onubáb kissú dahá zadde, zaga híyanot mazé manúic bocobac gorí fare dé, hé laik no. Há, maincóre aicá diyé, tuáñráre gudá diyum, zobin diyum, al gorat diyum, zal gorat diyum, lekin cúruttú lota boyan iín goijjílan dé, Hitlare korib 3 lak maincóre kúla ziyolhánar mazé batti no nifai Israilire, Israili korib 3 lak maincóre kúla ziyolhánat batti no nifai 8 bosór né 7 bosór né 8 bosór raikké. Kúla ziyol mani batti nifaito no de mani ma beça loi beçi loi bazito no de. Rum uggúa, fañs zon táile uggúa, háñt zon táile uggúa, juan zerfua táile uggúa, morotfua táile uggúa, maa baf ziyót, fuain óiyot rum uggúa. Batti cóp cómot dóraiyé. Ibáre hoó de kúla ziyol. Yá yó endilla kúla ziyolot mazé tuáñra golat mazé gora bañdiyóre giyó goi de. Zetará foóila giyé, hítarattú fusár gorí soó. Eçé eén gom de, fárot de, gaye boiyar hádde, mone hoilé duwá mas sái hái fare de. Foóila ziín hoóil. Kiyólla? Híyan óilde kúla ziyol. Uggúa rum diyé fakgór ekkán, añctho gór moliyóre ekkán fakgór. Nuwát duwát hotá rumor bútor furi félai fare. Ekkán fakgór, dhailor fiañsor dóil noóibo né. Bodda loi, bouzi loi, báiful loi, bazzi loi, egana guccí loi, sañsi loi, bekkín deccí uggúa ói giyé de noó. Bodda hoçiyar hoói nofaré, bouzi hoçiyar hoói nofaré, intu ikká mari zargói, intu mari ikká zargói, intu mari ikká zargói. Fakgór ekkán. Rumó uggúa. Fañs zon táile ek rum, 10 zon táile errum, háñt zon táile errum. Yíanoré hoóde kula ziyól. Hitler e dil de. Toi bilding ot táibolla buli óre zará foóila foóila giyói, manúic argínoré ziín loi giyói, ar zará niki 5000 thiyar lalsíye golar mazé góra báñga baindí, háir nái. Cíyal uggúa, maincé hoóde uggúa cíyal bóle hái nofariyóre beci leço óigiyoi. Dekédde gírar bútore uggúa goru mora fori roiyé. Ekultú góli leça aiccíl de wa, híya ekultú góli okule zai háñdai fet fura hái, doro gorí furai. Ki óiye de? 5000 thiañr hái, goru mora doro gorí, gaaré fet fetta gorí, ar neilto saádde neili nofaré, kiyá hana. Íba góillel de yala siyon aiccíl de wa, étalla góli faijjíl de. Ehón te hana gaa dhoóñr óigiyoi, hana cóñço fori giyói. Neilto saádde neili nofaré. Zaga híyanot mazé abba 6 mac 3 mac táki gusso dekér, nahádde ekka leço óibolla, yíanottú zaibo óilla. Hóde ekka hana uwáttu neeli zaigói faríne saibolla. Mane, ze hanattú góillo, okule zai gusso banaiyó, e hanattú gólibolla abba 6 mac uwaiccá táa foribó. Gaar gusso fori zagói fán, neeli zaigói faro fán. Halot bicí hóraf ói zaibói. Allar mazé basok bas, koum de étalla duppar hoilé mottor fet fure. Allaye jezaye khair douk, buzíbolla toufik douk. Aijjó maramari goré, héçe zai hodún itarar bonnai gorér, oçé zai hodún itarar bonnai gorér, itarar éçe zai itarar hodún, itarar hodún ite marer, itarar hodún. Subhanallah. Aij foijjonto añáráttu akol giyan hodin cisí ba aijjó nuaiyé, óite fare. Incáallah, añára muúnti dec faite faite 20, 40 bosór, 50 bosór óite óite incáallah hámaka akol giyan aibó. Óijja fozzat no baza foré din. Foicá táile nizam mai táa foré din. Foicá no táileyó subu no gorá foré din. Arkanor mazé zibá niki hóñtoro dhoóilla ammúre bon gorí diyé. 17 wán ammúre bon gorí diyé, 26 zon manúic eri diyé. 18 bosór zalata uormikká manúic eri di félaibó. Mamela bon goríyoré. Héndilla Ruáingga fuain beggín dóijje din 18 bosór ya furailé furaiyé dé. Age no fura. 2012 ziín dóijje, íin 18 bosór ziyólor mazé furailé furaiyé dé, yar age no fura. Toi íinoré beggúnoré ziyólor mazé rakíyoré 18 bosór furaiyé dé óile híin raká ónne. Toi NCA r uzu ubidi peyañcon uggúaye hoódduwa. Hóde iín eri di félon, ammú iín bon gorí félon. Iín óilde ki NCA r uzu, cántir uzu zoón, cántir uzu laf gorón en hoódde. Dhakthor Emongor fuaye uggúa, dhakthor Emong ziyólot accíl de ottót mazé uggúa dase APF hoiyóre uggúa part kúille, parti uggúa kúille. Toi baf accílar baforé yíanor mazé ki gorí diyé, sodor banai diyé, ciyana fua banai diyé. Te ehón teyó zaiyóre, militeri loi zaiyóre, pupong goríyoré, mille goi. Toi cis yíanor uore ene de Dhoóin Using hoódde íba, ANP partittú neeliyóre Dhoóin Using hoódde íba oçé ham gorér, céni, íba ukil. Hoçé sai kounsir mazé militerir mote ham gorér. Ekule nái buli hoór, okule asé. Hékulte ekule ham goré deri. Toi itaráu zaiyóre hoçé bíjje goi, Arkanottú cántir uzu zadde óile hode bicí dicár, añára yíanor mazé tuáñra sáñt diyúm. Kiyá te uggúa parti banaiyé hísabe uggúa partiye sáñt der en hoitó sáñt duwa. Parti sáñt der. AA loi baza asé de korib 200 tanik moddima asé. AA loi baza asé de bolke 2000 hoiló moddima asé Arkanor mazé. Ere faní añça diyós, bát añça diyós, ikká goijjós, ikká goijjós buli hoi hoi dóri dóri ore ziyól golai din. Ín bekkúnoré bon gorí felaibó. Bekkún bon gorí felaibó. Baki taráre razat boá gorai diyé, taráre dec alok gorí diyé, endilla eri koubañe ucco guán der deri. Malaysia lockdown 2 haftálla, zin lockdown zeçé de, sorkari order mana foré. Uicca gañtor nuarer kula fundot bañdíyore faida noór. Kiyá? Ze zagar mazé lockdown de, ehón bicí zagar mazé lockdown der. Ze ziyót asó, lockdownore, sorkari amorore maniyore soliba, nizor decót talac goríba, foriyar dec eri dibolla kucíc goríba. Yián óilde sobse behétor point. Ehón faile ehón zaimbi. Ehón zai faribár mouka óiye de óile añár decót ehón zaimbi. Deri nái. PNLO uggwá hoódde íbaye MCA aijjó asé en hoódde, kiyólla en hoilé MCA asé buli hoóiyoré aziya ítara uggwá boiçók goijjé, gura mikká MCA asé buli hoóiyoré dase militerir torfótti foóila 2 mac dil, yar baró 2.5 mac diyé. Hóde Junor akéri foijjonto añára saiyúm. Hono tuáñrar torfótti tuáñra KNU-r matahátor mazé aró boóut NCA lammé goijjé dé zará asé, tarár matahátotti honó mikkátti honó añárar loiyóre át milaito honó aiyór né, militeri loiyóre. Kiyólla, sai ana cong loiyóre. Toi aiyór dóile Junor akéri foijjonto ai faribá, foóila 2 mac dilam, yar bar 2.5 mac diyí. Mogor héçe ekkán mamela hóraf ódde, enki tuáñrar bútore manúic ókkole de training dedde, iín mamela hóraf ór, iín NCA r bar kule ór en hoódde. Toi ítara hoódde, KNU ola hoóito saádde, aró oinno oinno part ókkol ziín asé, iíne hoóito saádde ki, tui ana tin goijjé de yián NCA r bar kule, ana de yián tin goijjós. Te NCA r bar kule zodi óiye dóile, yá hísab gorí sa. Te maincé yó NCA r bar kule ham gorédde eri. PNLO uggwáye hoódde NCA aijjó asé. Aiccá, empá mui goittó nosai, naingerér, ziyán decór ham asé, naingerér ham asé, yían naingeré ar tháin Allai goríyoré pecán gorá foribó de cis yíanor mazé ziyán de asé, buddí goríyoré ezzonottú ezzone fargarái luwa foribó de cis yíanor mazé zodi tuáñra atthá de ma dahái thuçíyo fán goríyoré zodi tuáñra yíanoré pecán goitté sódde óile nuksan óibo. PNLO ye uggwáye hoódde, íte uikká wa militerir uzu. CRPH ot ainné foóñti, CRPH or Daktor Salain hoódde, híbaye hoódde, Daktor Salain hoódde ki, CRPH or manúic íte NUG ot bótti asé, CRPH ot asé. Gurúp bainné baniri. NUG, ibá óiye dé Ruabun gurúp, íbattú uggwá bor gurúp baindé diriya. NUG hoódde íba, CRPH gura, NUG dhoóñr. Daktor Salain hoódde ki, CRPH e zibá báñgi felaiyé, íba báñgi giyói. Añára mora manúic uggwáre tuilto nosai. 2008 or kaani báñgi giyói, en hoiyé báñgi giyói. NCA báñgi giyói, en hoiyé báñgi giyói. Kiyá NCA r mazé tui zeén NCA tui báñgos né, añí báñgi age, tui báñgos de. Tui agottí NCA re de asé ana sín goijjós. NCA r mazé ana sín gora nái, sín goijjós. Hétalla NCA tui báñgos de, añára báñgi felaiyí de. Hétalla training didde, añára kamiyab óiyum de, añára nize baze goríyoré loiyum de. Duniyaye zane fán añára tor ín ar no mani. Tottí mone hoilé añárar loi mil. Ín óilde aziyar hotá, bolke aró boóut ait fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nize fúno, fúni kiyóre share gorí do, Facebook wagairar mazé.